Knattspyrnukonan sem greindist með koronaveiruna eftir að hafa fengið neikvætt svar við sýnatöku segir að nafnbirting í fjölmiðlum hafi verið sér og fjölskyldu sinni áfall. Málið hefur verið kært til persónuverndar. Samkomubann verður rýmka úr 500 manns í 1000, en þó ekki fyrir en eftir verslunarmannahelgi. Þá verður einnig heimilt að hafa vínveitingastaði opna lengur inn til klukkan 11 á kvöldin. Þó að aukið líf sé á Keflavíkurflugvelli eru umsvifin helmingi minni en á sama tíma í fyrra. 13 flugfélög fljúga til og frá landinu í júlí. Skærur hafa orðið síðustu daga milli herja Armeni og Azerbaijan í áratuga gamalli deilu héraði Nagorno-Karabakh. 16 hafa fallið. Óttast að stríð eigi eftir að brjótast út. Molta er nú notuð til uppgræðslu á melum og til skógræktar í ríkari mæli en áður. Hún er góður jarðvegsbætir og fyrirtaksáburður fyrir birkitré, minna fjöld til af lífrænum úrgangi meðan farsóttin gekk yfir. Gott kvöld. Knattspyrnukona í Breiðabliki segir að sér hafi brugðið þegar hún komst að því að hún hafi smitast af COVID-19 í Bandaríkjunum og liðið ömurlega þegar í ljós kom hve margir þurfti að fara í sóttkví. Hún segir erfitt að lýsa tilfinningunni þegar hún sá nafn sitt birt í fjölmiðlum, skömmu eftir að hafa sjálf fengið fréttirnar. Andrea Rón Snæfeld, knattspyrnukona í Breiðabliki, kom til landsins frá Bandaríkjunum í júní. Hún fór í skimun við komuna til landsins og fékk neikvætt svar úr henni. Hún fékk nokkrum dögum síðar símhringingu frá vinkonu sinni í Bandaríkjunum sem var smituð af koronaveirunni og ákvað þá, þrátt fyrir að vera einkennalaus, að fara í skimun öðru sinni og reyndist þá smituð af veirunni. Andrea hafði í millitíðinni meðal annars spilað 2 leiki í úrvalsdeild kvenna og farið í útskriftarveislur. Hún áttaði sig því fljótt á að smitið hefði víðtæk áhrif. Ég ligg gjörsamlega niðurbrotin á gólfinu inn í herbergi hjá mér og mamma situr þarna hinum megin við hurðina að reyna að hughrista mig og veist, bara að segja mér að þetta verður allt í lagi. En einhvern veginn þá, veist, ég gat það ekki í því mómenti. Ég vissi að ég væri búin að vera í kringum mikið af fólki. Þannig það er bara svona fyrsta sem fer í gang bara ég verði að hringi alla sem ég búin að vera með og segja mig að vera heima. Þegar hún hafði rétt svo jafna sig á þeim fréttum var henni bent á að hún hafði verið nafngreind í fjölmiðlum þar sem fjallað var smitið. Ég einhvern veginn náði ekki andanum og ég hef aldrei gert það áður en ég bara byrjaði að öskra og veina og einhvern veginn bara, það fór bara tilfinningar af stað sem ég aldrei fundið áður í líf mínu. Og já, ennþá erfitt með að komast í gegnum og þannig sé, þú veist, þegar ég hugsa tilbaka að þetta var svo vont. Og þetta var vont fyrir, en það versnaði eftir að nafnið mitt kemur út. Þú veist, nú var ég ekki lengur bara að díla við að vera með jákvætt og hugsa fólki, heldur var nafnið mitt þannig líka úti og það gæti allir síðan það. Ekki bara fótboltaheimurinn, að það geti allir lagt 2 og 2 saman í fótboltaheiminum. En þarna var þetta komið fyrir fram alla alþjóð. Áhugi almennings á fréttunum var mikill því smit Andreu leiddi til fyrstu smita á milli Íslendinga í lengri tíma. Fjölskyldan hefur kært miðilinn sem fyrst birti mynd og nafn Andreu til persónuverndar og blaðamannafélagsins. Þar er málið nú í ferli. Andrea segir að það hefur verið henni og fjölskyldu hennar erfitt að kljást við umfjöllunina. Sérstaklega í ljósi þess að Andrea var innilokuð í einangrun. Ef það var ekki fyrir annað fólk og stuðning sem ég fékk, þá væri ég ábyggleg að það kenna sjálfur mig um þetta. Sóttvarnalæknir segir að ef stefni í að fleiri komi til landsins en unnt síðan skima, verða að grípa til annarra ráða en að fjölga ríkjum sem undan þegin síðu skimun. Fulltrúi forsætisráðuneytisins segir enga ákvörðun hafi verið teknað um hvort skimun verði haldið áfram eftir mánaðamótin. Slaka verður á samkomubann eftir verslunumannahelgi. Þetta kom fram á upplýsingafundi almannavarna í dag. Núna mega hámarki 500 manns koma saman í einu en sú tala verður hækkuð í 1000 manns. Þá verður opnunatími vínveitingastaðja lengdur en núna er aðeins heimilt að hafa það opna til klukkan 11 á kvöldin. Alls koma 2300 farþega til landsins í dag í gegnum Keflavíkurflugvöll. Í dag fjölgaði þeim löndum þaðan sem fólk er undanþegið skimun á landamærum hér og telur sóttvarnalæknir að sýnataka dragist saman allt að 45%.
Ljóst er að aukin áhugi er á Íslandi sem áfangastað. Fulltrúi forsætisráðuneytisins telur að fjölgun öruggra landa dugi til að halda tölunni undir 2000 á næstunni. Við það sem að við sjáum fyrir þá á það alveg að nægja næstu vikurnar. Þegar það dugir ekki lengur, hver er þá besta lausnin? Það er ekki gott að segja. Auðvitað var þessi skimun tekin upp svona sem tilraunaverkefni til að byrja með. En núna var ákveðið að halda áfram út í júlímánu, það er svo sem ekki búið að taka ákvörðun neitt lengra fram í tímanum það hvort að nákvæmlega þetta fyrirkomulag verði við líði. Páll segir að ef halda ætti skimun áfram væri hægt að hleypa einungis þeim í skimun sem fyrstir væru til að skrá sig, aðrir færu þá í sóttkví. Annað væri að ráðherra myndi bara setja takmörkun á flugumferð til landsins eins og er heimilt í loftferðalögum. Eru það undirbúið einhverja þannig aðgerði þannig þið séu alveg tilbúin ef það þarf að grípa til þeirra? Ég myndi ekki segja það. Það er verið að auðvitað í þessum ráðuneytum sem eigi hlut verið að fara yfir regluverkið. Sóttvarnalæknir telur að halda verði áfram skimun á landamærum. Og ég hef nefnt 6 mánuði að minnstakosti. Allavega mínum mati á ekki að fjölga ríkjum og öruggum lista nema það sé bara málefnulegar ástæði til að gera það. Það er að sé út frá sóttvarnasjónarmiðum. En ef að það sýnir sig að við erum að fara yfir þetta mark sem við teljum að við getum höndlað, 2000 manns, þá að mínum mati þarf að grípa til einhver annarra ráða. Keflavíkurflugvöllur er smám saman að vakna til lífsins, flogið er til 30 borga í 18 löndum. Umsvifin er engu að síður helmingi minni en í fyrra. Keflavíkurflugvöllur er smám saman að vakna til lífsins eftir því sem fleiri lönd slaka á ferðatakmarkunum. Komur í dag voru 17 og brottfarir 18, en til samanburðar voru komur og brottfarir 8 miðjan júní. 13 flugfélög fljúga til og frá landinu þessa mundir. Og í næstu viku fara þau 118 flugferðir frá Keflavík til 30 borga í 18 löndum. Icelandair fer helming þessara ferða sem langflestar eru til meginlands Evrópu og Kaupmannahafnar. Wizz Air er einnig umsvifamikið og fer 23 ferðir frá Íslandi. Önnur flugfélög láta sér duga 1-2 áfangastaði. Hugsalegt er að fleiri áfangastaðir bætist við í ágúst því Icelandair hefur boðað flug til Glasgow, Genfar, Dyflinnar, Helsingi, New York og Toronto í ágúst og önnur flugfélög gætu bæst við. Rúmlega 3rd flugferða er frá öruggum löndum. Það er Færeyjum, Grænlandi, Þýskalandi, Danmörku og Noregi. Finnland er einnig á lista yfir örugg lönd, en sem stendur er ekkert beint flug á milli Íslands og Finnlands. Á tímabili var fríhafnaverslunin eina verslunin sem var opin á flugvöllunum. En nú er starfsemin smá saman að færast í eðlilegt horf og búið er að opna flestar sérvöruverslanir að nýju. Mathúsið er opið og aðrir veitingastaðir verða opnaður á næstunni. Þetta er þó aðeins svipur hjá sjón frá því sem var í fyrra, en þá flugu 27 flugfélög til 69 borga í 27 löndum. Umsvifin er því helmingi minni en í fyrra. Keflavíkurflugvöllur ræður við 26 lendingar á klukkustund og 40.000 farþega á dag. Afkastageta skimunar og greiningageta heilbrigðisyfirvalda er hins vegar einungis 2 vélar á klukkustund og 2.000 sín á dag. Flugvöllurinn er því sem stendur reikin á 5% afköstum. Eins og sáum þá er stemningin á Keflavíkur flugvöllu örlítið að glæðast. Það fyrirtæki sem kannski finnur mest fyrir breytingunum er Airport Associates og hann er hjá, fórstjórinn hjá mér, Sigþór Kristinn Skúlason. Sigþór, finnið þið fyrir þessu að það sé að rofa til? Já, sem betur verið, þá er þetta nú svona aðeins að glæðast. Það er engar síður helmingi minni umsvefinni fyrra, má ekki búast við þetta verði hægangengi svo næstu mánuði, allavega þetta er bandaríkin opna. Jú, nákvæmlega. Við finnum mikið fyrir það, það vantar náttúrulega öll bandarísku félögin. Við söknum þess að það er ekki með Delta Airlines og American Airlines og Air Canada til að mynda og það munar minna. Þið þurftu að segja upp stórum hluta ykkar starfsfólks þegar faraldurinn hófst, eru þið byrjað endur að eitthvað? Já, við erum svona í starftólum og erum að vinna þá vinnu núna. Það er eins og sagði í fréttinni 13 flugfélög að fljúga til landsins. Eru þið verið að einhver fleiri félög að koma hingað aftur til að mynda félög sem þið voru að þjónusta áður? Já, já, við erum í mjög góðu sambandi við alla okkar viðskiptavinni og erum stöðugt að ræða og hvað er einu að koma staði, hvað við ætla að gera og vonumst til þess að fleiri bætist við. Það er líka að tala íslensk flugfélög, Play er sagt í starthólunum, bindið þið vonu við Play? Klálega, við erum búin að gera samningu Play og vonumst bara til þess að Play byrja sem fyrst. Takk fyrir þetta, Sigþór, og við látum þetta bara vera lokun og orðin hérna af Keflavíkurflugvelli. Já, takk fyrir það, Magnús Geir, og við ætlum til útlanda.
Bresk stjórnvöld saka rússneska tölvuþrjóta að hafa reynt að komast yfir upplýsingar frá rannsóknarstofum í Bretlandi, Kanada og Bandaríkjunum þróun bóluefnis gegn COVID-19. Þrjótarnir eru sagðir í nánum tengslum við stjórnvöld í Rússlandi. Ekki er ljóst hvort þeim hafi tekist ætlunarverk sitt. Þá telja bresk stjórnvöld einnig að rússneskir tölvuþrjótar hafi reynt að hafa áhrif á úrslit þingkosningana í Bretlandi í fyrra. Rússar ber af sér allar sakir. Well, we're in a position now to say that we believe, we know with reasonable confidence that Russian actors were involved in trying to interfere with the 2019 election, principally through trying to spread, amplify online illegally obtained leaked documents relating to the UK-US free trade negotiations. There's a criminal investigation ongoing, so I can't say too much more than that. Rannsókn á langvinnum áhrifum COVID-19 er nú í undirbúningi hér á landi og stefnt að því að hún hefjist í haust. Viðbrögðið faraldrinum hérlendis eru sögð skapa kjöraðstæður til að rannsaka betur eðli sjúkdómsins. Í fréttum RÚV í gær var fjallað áhyggjur lækna á Ítalíu að eftirköst COVID-19 gæti orðið meiri og alvarlegri en áður var talið. Hér á landi hafa margir lýst langvarandi þreytu og sleni eftir að hafa jafnað sig á sýkingunni sjálfri. Nokkur fjöldi býður eftir að komast að í endurhæfingu á Reykjalundi, en þar hins vegar lokað yfir hásumarið. Það hefur borið á því að þeir sem að veiktust lítið eða sögn nánast ekki neitt, að þeir hafi samt sem áður haft langdregin einkenni. Og þetta er eitthvað sem að við þurfum að skoða betur og hér er kjörið tilefni til þess á Íslandi. Runólfur bendir á að hér megi finna gott yfirlit yfir birtingarmynd sýkingarinnar. Mikill fjöldi sýna hefur verið tekin, hvort sem fólk sýndi mikil eða lítil einkenni og þróun einkenna var nákvæmlega skráð á COVID-göngudeild Landspítalans. Það séu gögn sem nú þurfum við að greina nánar. Því að það er mjög mikilvægt að við áttum okkur betur á eðlisarar kórunuveiru og afleiðingumennar til lengri tíma. Það sé þó snúið hvað langvinnu einkennin eru ósértæk og erfitt að greina á milli afleiðingar sýkingarinnar og annara kvilla. Svo mátti gleyma líka fyrir utan líkamleg einkenni þá hefur borið á sálrænum einkennum líka kvíða og svo framvegis og þannig að blanda saman líkamleg og sálræn einkenni og þetta er eitthvað sem við þurfum að skilja betur. Stefnt er að því að rannsókn á eftirköstum sjúkdómsins hefjist í haust innan heilbrigðiskerfisins og vísindasamfélagsins hér á landi. Það er samstarf í gangi við önnur lönd en fyrst þurfum við einbeitt okkur að því sem við höfum og búum yfir hér heima. Þannig að sterkir rannsóknarhópar hér heima er að snúa bökum saman í því efni. Minningarathöfn þau sem hafa látist úr COVID-19 var við Konungshöllina í Madrid í dag. Þá var heilbrigðisstarfsfólki allan heim einnig vottuð virðing. Auk spænsku konungsfjölskyldunar voru við athöfnina heilbrigðisstarfsfólk, ástvinir, látinna, spænskir stjórnmálamenn, leiðtogar og erindrekar frá Evrópuríkjum og Evrópusambandinum. 28.000 hafa látist úr sjúkdómnum á Spáni og yfir 300.000 hafa smitast af verunni. Sextán hafa fallið í átökum Armena og Asera í vikunni. Óttast er að upp úr deilunni sjóði í þetta er áratug að deila ríkjana héraðið Nagorno-Karabakh. Hernaðar átök brutust út á sunnudag milli Armeníu og Aserbaidjan. 11 hermenn Asera, 4 hermenn Armena og 1 óbreyttur borgari hafa fallið. Sovjetlýðveldin fyrrverandi saka hvort annað að eiga upptök að átökunum nú. Þau deila það hvoru þeirra Nagorno-Karabakh eigi að tilheyra. Átökin nú eru þó ekki þar, heldur í norðri við landamæri ríkjana í Tavús. Nagorno-Karabakh ljómar eflaust kunnulega í eyrum margra, enda hafa deilurnar staðið yfir í 3 áratugi og kosta þúsundir mannslífa. Stríð braust út í byrjun 10. áratugarins þegar Sovjetríkin liðuðust í sundur. Armenskir aðskilnaðarsinnar náðu yfirráðum á Nagorno-Karabakh og víðar þar í kring. Talið að 30.000 hafi fallið í stríðinu. Vopnahlé náðist árið 1994 fyrir milligöngu Rússa. Á alþjóðavísu svæði viðurkennt sem hluti af Aserbaidjan, en Armenar eru þó þar í meirihluta. Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu hefur lengi reynt að miðla málum án árangurs.
Átökin nú brutust út eftir að forsætisráðherra Aserbaidsjan lýsti því yfir að friðarviðræður væru þýðingarlausar og að armenar hefðu dregið lappirnar til að halda ástandinu óbreyttu. Aserar hafa ítrekað hótað því að ná stjórn yfir Nagorno-Karabakh með hervaldi. Síðast brutust út átök árið 2016. Þau stóðu í fjóra daga og 200 manns biðu bana. Óttast að stríði eftir að brjótast út nú og hafa Evrópusambandið og Rússar og Bandaríkjamenn hvattir þess að stríðandi fylkingar haldi að sér höndum. Þúsundir komu saman í Baku, höfuborg Aserbaidsjan á þriðjudag og kröfðust þess að stjórnvöld beittu hervaldi til að ná aftur stjórn á svæðinu. Mikil óanægja er með endurgreiðslu skandinavíska flugfélagsins SAS vegna ferða sem var frestað eða felldar niður í farsóttinni. Neytendasamtök í Danmörku segja að tilkynningar flugfélagsins hafi verið óskýrar og það eigi að endurgreiða fargjöld á fullu. 700.000 manns hafa fengið endurgreitt frá SAS en mikil óanægja er með að félagið hefur aðeins endurgreitt hluta farmiðaversins. Danska ríkissjónvarpinu hefur borist fjöldi orðsendinga frá reiðum farþegum sem telja sig hafa verið hlundfarna. Eitt þeirra er Allan Lindemann sem keypti þrjá miða til Rómar. Ég lest einn mail sem að vores fly var aflýst. Lindemann afbókaði því ferðina en flugferðirnar höfðu ekki verið felldar niður og því fær hann aðeins flugvallaskattinn endurgreiddan. Hver billett hafði kostet 1186 kr. Så får jeg 399 retur. Og så bliver jeg en lille smule tosset. Neytendasamtökin Tenk telja að skilja hefði mátt tölvupóst frá SAS sem svo að flugferðirnar hefðu verið felldar niður. Í því tilfelli eiga farþegar rétt á fullri endurgreiðslu. SAS burde jo anerkende, at det er deres egen dårlige kommunikation, der er skyld i det, og at deres kunder har en berettiget forventning om at få pengene tilbage. Flugfélagið hafnar þessari túlkun og segir að í tölvupóstinum umdeilda sé hvergi talað að ferðir hafi verið felldar niður. Það breytir því ekki að margir eru flugfélaginu afar gramir. Og mín tillit til SAS, den kan ligge på et meget lille sted. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir dómsmálaráðherra hefur ákveðið að fresta fyrirhugaðri lokun fangelsisins á Akureyri á meðan beðið er eftir úttekt á hugsanlegu viðbótarkostnaði eins og hún orðaði það. Ákvörðunum að loka fangelsinu hefur verið harðlega gagnrýnd og hefur meðal annars verið bent á að lokun hafi í för með sér aukinn kostnað fyrir lögregluembættið á Norðurlandi eystra. Það hefur nýtt sér þjónustu fangaverða á undanförnum árum. Ráðherra bað ríkislögreglustjóra að leggja mat á þennan kostnað og á þeirri vinnu að ljúka í september. Engin afplána nú í fangelsinu vegna sumarleyfa. Notkun moltu hefur gefið góða raun í landgræðslu og skógrækt. Vegna faraldursins settu stjórnvöld aukinn kraft í uppgræðslu verkefni með aðstoð moltu annars vegar í Krýsuvík og hins vegar á Norðurlandi. Verkefnin eru tvískipt, annars vegar er moltu dreift í Krýsuvík á Reykjanesi, en það er samstarfsverkefni Terra og Landgræðslunar með stuðningi frá umhverfisráðuneytinu. Tilgangurinn er einfaldur. Að reyna að skila ykkur að því sem þú hefur búin að taka frá jörðinni og að taka þennan lífræna úrgang staðar fyrir að urðan allan, að taka hann frá og jarðgeran. Og þá er þetta mjög góður jarðvegsbætir og hentar mjög vel í alla rækt. Kórnaverufaraldurinn hafði sitt að segja söfnun lífræns úrgangs. Það hefur aðeins dregið saman söfnun og lífrænu og með við þetta COVID ástand að þá hafa veitingastæðir lokað eða dregið saman. Þannig að það er örlítið minna sem er að koma inn. Hitt verkefni er í kringum Akureyri og á Hólasandi. Verkefnið er hluti af aðgerðum stjórnvalda í loftslagsmálum og liður í að efla hringrás á hagkerfið. Stefnt er að því að dreifa moltu bæði á Hólasandi og í grennd við Akureyri og koma upp gróðureyjum með birki. Moltan er alltaf svona alhliða áburður, svona lífrænn sinnleistur áburður og ef maður notar hann á rýru landi þar sem að, er ekki bara næringaskortur heldur vatnir af skornum skammti að þá bætir hún líka rakaheldni jarðvegsins þar að hún hefur bara svona alhliða jákvæð áhrif til lengri tíma. Á Hólasandi hefur molta verið notuð til uppgræslu og skógræktar frá árinu 2015. Það hefur gefið góða raun. Og við sjáum það að birki sem er gróðursett í moltu, það getur jafnvel farið að bera fræ eftir svona jafnvel bara 5 ára eitthvað slíkt. Þannig við ætlumst til þess að við flýtum þessu náttúrulega ferli að birki fari að dreifa sér út sjálft. Moltan er unnin í Eyjafjarðarsveit. Eins og sakir standa er hún ögn breytileg á milli framleiðsludaga varðandi næringarefni. En í haust þá ætlum við að taka í gagni nýja línu þannig að við getum blandað úrganginu þannig að hún verður ennþá einsleitari.
Með því að nýta moltuna í þetta verkefni er líklegt að framleiðsla verksmiðunnar dugi ekki til. Við munum allavega ekki, getur við sagt, innan gæsalappa hendan einu. Það mun allt fara í uppgræðslu og í nýtingu, í kolefnisbindingu og annars slíkt. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur spáir að áfram rigni mikið á Vestfjarðakjálkanum á morgun. Appelsínugul viðvörun er í gildi fyrir Vestfirði. Regnið dreifir sér til austurs yfir Norðurland. Þar verður því einnig hætt við vatnavöxtum og ekki ólíklegt að skriður kunni að falla í bröttum hlíðum. Veðurstofan hefur þess vegna gefið út gular viðvaranir. Theodór Freyr fer betur yfir spá næstu daga hérna rétt á eftir eða þegar Einar Örn Jónsson hefur flutt fréttir af íþróttum. Ólafur Kristjánsson er hættur sem þjálfari FH í Pepsi Max deild karla. Hann tekur við Esbjörg í Danmörku og þau Logi Ólafsson og Eiður Smári Guðjónsson taka við FH. Það var hartbarist í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Evrópubaráttan var í sviðsljósinu í Leicester. Og Íslandsmótið í sundi hefst á morgun, þremur mánuðum á eftir áætlun. Anton Sveinn McKee segir keppnisliðið vegna kórónaveirufaraldursins hafa nýst vel. Helstu að þriði fréttana hjá okkur í kvöld. Knattspyrnukona sem greindist með koronaveiruna eftir að hafa fengið neikvætt svar við sýnatöku segir að nafnbirting í fjölmiðlum hafi verið sér og fjölskyldu sinni áfall. Málið hefur verið kært til persónuverndar. Samkomu bann verður rýmkað úr 500 manns í 1000 en þó ekki fyrir eftir verslunarmannahelgi. Þá verður einnig heimilt að hafa vínveitingastaði opna lengur en til klukkan 11 á kvöldin. Þótt aukið líf sé á Keflavíkurflugvelli eru umsvifin helmingi minni en á sama tíma í fyrra. 13 flugfélög fljúga til og frá landinu í júlí. Skærur hafa orðið síðustu daga milli herja Armeníu og Aserbaidjan í áratuga gamalli deilum hér að Nagorno-Karabak. 16 hafa fallið. Óttast er að stríði eftir að brjótast út. Við verðum hérna aftur klukkan 10 í kvöld. Kristín Sigurðardóttir segir útvarpsfréttir á sama tíma. Við minnum á að rúf.is er vefur sem aldrei sefur, sæla sinni. Á rúf í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir upp á fjöllum, út í garði, á tjaldsvæðinu, vinnustanum og hjólastígnum. Fyrir alla muni er þáttaröð þar sem íslensk saga er könnuð með því að skoða muni sem tengjast einstökum atburðum. Í sænsku þáttunum innlit til arkitekta er litið inn hjá þekktum arkitektum sem segja frá því hvað þeim finnst gera hús að heimili. Gamanþættirni draugagangur frá BBC er drauga frá mismunandi tímabilum í sögunni sem ganga aftur á sveitasetri. Griðastaður er sænsk spennuþáttaröð tvíburasystunar Siri og Helenu sem voru aðskildar í æsku. Sveitasæla er dönsk spennuþáttaröð íbúa í smá...